Gagnabanki er einhvers konar staður eða svæði þar sem við geymum gagn. Innan starffræðinnar værum við yfirleitt að tala tölfræðileg gagn þar sem við erum búin að safna saman einhverjum upplýsingum, gera skoðanakönnun eða eitthvað í þá veruna. Og síðan geymum við svörun okkar í einhver ákveðnum gagnabanka. Gagnabankin gæti bara hreinlega verið blað þar sem við skrifum öll svörin niður. Hann gæti líka verið, ef við erum að framkvæma mjög stóra rannsókn, þá gæti hann verið í tölvu einhver staðar og þess vegna einhver staðar út í heimi, einhverju ský, þar sem við geymum öll gögnin og áður en við förum að vinna úr þeim. En í grunninn þá er gagnabanki bara staður eða svæði þar sem við geymum gögn.